Сыктывкарса Пушкин нима гимназияысь ныв-зон гижисны салдатъяслы письмӧяс. Тайӧ шыӧдчӧм мӧдӧдіс и Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Акимович Рочев. Бур кывъясӧн гижӧдъяс фронт вылӧ нуас Андрей нима боеч. Ӧти письмӧ сійӧ лыддис туйӧ петтӧдз. Здравствуй, дорогой солдат. Я желаю тебе победы в этой специальной военной операции. Надеюсь, ты защитишь нашу родную родину. Желаю быть тебе храбрым и гордым. Ждём мы тебя. Кыдзи висьталіс салдат, ныв-зонлысь письмӧ сійӧ нуас боечьяслы, а ветерансянь шыӧдчӧм сетас полклӧн командирлы. Туйӧ петтӧдз «Единая Россия» ютырлӧн аньяслӧн ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Ольга Сычугова висьталіс салдатъяслы, мый Коми и водзӧ кутас отсасьны боечьяс да налӧн рӧдвужлы. Мы работаем сейчас со всеми. Вот кому нужна помощь, нам приносят люди. Всё, так, Андрей пришёл, надо собрать коробку. Вон Юль позвонила, да, там. Да. Всё, собираем. Ещё кому-то нужно. Вот утром позвонили, там парень у нас в Белгороде в госпитале, там тоже одежда нужна. Всё, уже тоже ушло в работу. Это как нам командир вот тоже сказал. Если, говорит, ну, солдат уверен в командире, да, то, что командир не побежит, и командир уверен в солдате. То есть, ну, должно быть так, что солдат уверен в своём командире, командир уверен в солдате. Также, то есть, вы уверены в нас, мы уверены в вас, да, то есть. Абсолютно. Мы знаем то, что там вы нам поможете, привезёте, а вы знаете, что мы не побежим оттуда, то есть придём с победой. Ютырса волонтёръяслӧн шӧрин мӧдӧдіс салдатъяслы сёян-юан. Ставсӧ чукӧртісны регионса овмӧс да бур сьӧлӧма йӧз. А салдатъяслӧн чужан муысь козинъяс вочаалӧм йылысь висьталіс Андрейкӧд ӧти сиктын чужлӧм Юлия Провст. Сійӧ унаысь нин на дорӧ ветліс. Ребята очень рады нашей поддержке. Всегда, когда мы встречаемся с ними, они благодарят каждого жителя Республики Коми за такую активную поддержку. Республика Коми очень активно поддерживает, часто приезжает наша гуманитарная помощь. Ребята очень довольны, рады, очень счастливы. И, как они говорят, у них поднимается сразу боевой дух.